Il existe une terre où l'horizon ne finit jamais, où le désert brûle sous le soleil, mais où les forêts pleurent sous la pluie. Un continent isolé, sculpté par le vent, le feu et le temps, où les kangourous bondissent sur les plaines rouges et où la grande barrière de corail brille comme un joyau vivant sous l'océan. Bienvenue en Australie. Ce n'est pas qu'un pays, c'est un monde à part. Un monde de contrastes, d'anciennes voies et de merveilles infinies. Guidés explorateurs, restez avec moi, car ce que vous allez découvrir, c'est une Australie que peu de voyageurs connaissent vraiment. Bien avant les gratte-ciels de Sydney et les routes infinies du bush, l'Australie appartenait aux peuples aborigènes, gardiens de la Dreamtime, le temps du rêve. Depuis plus de 60 000 ans, leurs chants, leurs peintures et leurs légendes tissent le lien entre la terre, le ciel et les esprits. Chaque montagne, chaque rivière, chaque pierre raconte une histoire sacrée. Puis, en 1770, James Cook posa le pied sur la côte Est. Les colons britanniques fondèrent des colonies pénitentiaires, marquant le début d'une histoire complexe, parfois douloureuse. Mais du choc des cultures naquit une identité unique, une nation jeune, libre, cosmopolite. Aujourd'hui, l'Australie honore ses racines tout en avançant vers l'avenir. Elle célèbre la diversité, la nature et ce sentiment profond d'espace et de liberté qu'aucun autre pays ne peut offrir. 6 États, 2 territoires et un seul continent. L'Australie s'étend sur près de 7,7 millions de kilomètres carrés. Le 6e plus grand pays du monde. De la grande barrière de corail au nord-est, au vaste désert du centre rouge, jusqu'aux forêts humides de Tasmanie, ce territoire est une mosaïque de climats et de paysages extrêmes. Plus de 27 millions d'habitants y vivent, concentrés autour des côtes, à Sydney, Melbourne, Brisbane ou Perth. La capitale, Canberra, symbolise l'équilibre entre tradition et modernité. La langue officielle est l'anglais. Et la monnaie, le dollar australien. Mais ici, ce qui relie tout, c'est la nature, immense, sauvage, indomptable. La porte d'entrée du rêve australien commence à Sydney. Une ville qui vit au rythme de la mer, baignée par la lumière du Pacifique. Son emblème, l'opéra, chef-d'œuvre architectural aux voiles blanches tournées vers le vent. Face à lui, le Harbour Bridge relie les 2 rives de la baie, symbole de force et de lien. Depuis les jardins botaniques, la vue sur le port est à couper le souffle, une harmonie parfaite entre nature et urbanité. Mais Sydney ne se limite pas à sa carte postale. Dans les ruelles de The Rocks, l'histoire coloniale se mêle au café moderne. À Bondi Beach, les surfeurs affrontent les vagues dès l'aube, tandis que les promeneurs longent la falaise jusqu'à Coogee, sur l'un des sentiers côtiers les plus spectaculaires du monde. Le soir venu, la ville s'illumine. Les restaurants du Darling Harbour vibrent. Les artistes de rue animent Circular Quay. Et dans l'air flotte cette énergie typiquement australienne. Libre, ouverte, un peu sauvage. Loin des côtes, au centre du pays, bat le centre rouge de l'Australie. Le désert infini. Le silence. Et, soudain, une montagne surgit. Uluru. Aussi appelée Ayers Rock, cette formation sacrée change de couleur à chaque heure du jour. Du rose pâle au rouge feu, puis au violet profond du crépuscule. Pour les peuples Anangu, Uluru n'est pas une simple montagne. C'est un être vivant, un témoin du temps du rêve. Autour, le désert s'étend à perte de vue, parsemé de spinifex, de roches et de légendes. Les Kata-Tjuta, ces dômes arrondis, semblent sortir d'un autre monde. Le soir, les étoiles s'allument par milliers, si claires qu'on croirait toucher la Voie lactée. Ici, l'Australie parle bas. Elle murmure ses origines, et le voyage devient presque spirituel. En remontant vers le nord-est, on découvre Brisbane, la capitale du Queensland, baignée de soleil presque toute l'année. Ici, la vie s'écoule au rythme tranquille du fleuve Brisbane, bordé de jardins tropicaux et de ponts élégants. La ville est jeune, créative, tournée vers l'extérieur. Le South Bank Parklands, avec ses piscines artificielles, ses marchés et ses ruelles fleuries, est un symbole de ce style de vie détendu et vibrant.
Les habitants y font du vélo, pique-niquent, chantent et profitent d'un climat que le reste du monde leur envie. Mais Brisbane, c'est aussi la porte d'entrée vers la nature sauvage. Les forêts de Lamington, les plages infinies de la Sunshine Coast et les îles de Moreton et Stradbroke, où les dauphins viennent saluer les visiteurs au crépuscule. À 1 heure au sud de Brisbane s'étend la légendaire Gold Coast, une ville qui semble née du soleil et du surf. Ses plages dorées s'étirent sur des kilomètres. Surfers Paradise, Burleigh Heads, Coolangatta, chaque nom évoque un souvenir d'été éternel. Les gratte-ciels se dressent face à la mer, et la nuit, les néons s'allument. Les bars s'animent, les vagues continuent de danser. Mais au-delà de son énergie urbaine, la Gold Coast cache une autre beauté. Dans les terres, les parcs nationaux de Springbrook et Tamborine dévoilent des cascades cachées, des forêts tropicales et des sentiers suspendus au-dessus du vide. C'est un équilibre parfait entre aventure et contemplation. Au large du Queensland, un autre univers s'étend sous la surface. La Grande Barrière de Corail, le plus vaste écosystème marin de la planète. Longue de 2300 km, elle abrite plus de 400 types de coraux, 1500 espèces de poissons et d'innombrables créatures colorées. Plonger ici, c'est entrer dans un rêve liquide. Des tortues glissent lentement, les poissons papillons scintillent et les coraux forment des cathédrales vivantes. Mais ce trésor fragile est menacé par le réchauffement des eaux. Chaque voyageur qui contemple sa beauté comprend une chose. Préserver la nature, c'est préserver la vie. Petit défi pour vous, explorateurs. Savez-vous quel est le sport national de l'Australie? A. Le cricket. B. Le football australien. C. Le football. D. Le surf. Donnez votre réponse en commentaire et abonnez-vous si vous aimez ce genre de défi pour en jouer à chaque voyage. Continuons maintenant vers Melbourne, l'autre visage de l'Australie. Créative, bohème et vibrante. Ici, les ruelles sont des galeries à ciel ouvert, recouvertes de fresques colorées. Les cafés sont une institution, le café une religion, et chaque quartier a son âme. Fitzroy pour les artistes, St Kilda pour les rêveurs, Docklands pour les modernes. C'est aussi la capitale sportive du pays, entre l'Open d'Australie, le Grand Prix de Formule 1 et l'AFL, le football australien. Les habitants vivent chaque événement comme une fête nationale. Melbourne, c'est la créativité à l'état pur. Une ville où l'art, la musique et la liberté s'entrelacent sans fin. À plus de 3000 km des grandes villes de l'Est, Perth vit à son propre rythme. Isolée, fière, mais d'une beauté saisissante. Entre l'océan Indien et la rivière Swan, la ville brille sous un ciel bleu presque constant. Son centre moderne contraste avec la quiétude de Kings Park, l'un des plus grands parcs urbains au monde, où les eucalyptus s'étendent à perte de vue. Au large, l'île de Rottnest abrite un hôte célèbre, le quokka, ce petit marsupial souriant, devenu l'un des symboles les plus attachants du pays. Et lorsque le soleil se couche sur Cottesloe Beach, l'horizon se transforme en un tableau d'or et de pourpre, un spectacle que les habitants ne manqueraient pour rien au monde. En quittant les rivages dorés de l'Ouest, l'Australie change de visage. Le vent du large fait place à la douceur du Sud. Là où le temps semble ralentir, bienvenue à Adélaïde. Adélaïde incarne la grâce discrète de l'Australie. C'est une ville d'art, de festivals et de gastronomie. Ces marchés, comme le Central Market, débordent de senteurs, de couleurs et de spécialités locales. Autour, les collines d'Adélaïde abritent des vignobles réputés. Barossa Valley, McLaren Vale, où le vin coule comme une promesse de lenteur et de plaisir. Ici, tout semble respirer la douceur de vivre. Adélaïde est aussi la porte d'accès vers Kangaroo Island, un paradis naturel où les phoques, les koalas et les wallabies vivent en harmonie avec les falaises et l'océan. Tout au sud, au bord des eaux froides du détroit de Bass, une autre île se dresse comme un rivage oublié, la Tasmanie. Sa capitale, Hobart, mêle passé colonial et souffle sauvage. Les maisons de grès racontent l'époque des explorateurs, tandis que le port de Salamanca s'éveille chaque week-end. Musique, artisanat, arômes de café. On y sent battre un cœur discret, chaleureux,
profondément insulaire. À quelques virages, le mont Wellington, qu'Unani, domine la ville. Depuis ses falaises, Hobart se réduit à une poignée de lumière au bord de l'océan austral. Plus loin, l'île révèle ses sanctuaires. Cradle Mountain et ses lacs sombres comme des miroirs. La courbe parfaite de Wineglass Bay à Freycinet. Les plages de quartz orange de la Bay of Fires et les forêts anciennes où l'humidité dessine des cathédrales de mousse. Ici, le temps se ralentit. Les chemins serpentent entre brume et granit. Le vent apporte l'odeur du sel, du bois humide, du feu de camp. Et lorsqu'on a faim, la Tasmanie se raconte dans une bouchée. La scalope paille, tourte à la coquille Saint-Jacques, délicatement relevée de curry, symbole culinaire de l'île. Une chaleur dorée, née du four, qui répond au vent froid venu du sud. Hobart, c'est la dernière escale avant les confins. La Tasmanie, un monde à part, où chaque pas semble remonter le temps. Un lieu où le voyage devient contemplation. En quittant la Tasmanie, on emporte avec soi le goût du vent salé, du bois brûlé et des terres fertiles. Car en Australie, les saveurs racontent elles aussi une histoire. En Australie, la cuisine est à l'image du continent, vaste, contrastée et libre. C'est un mélange de traditions européennes, asiatiques et aborigènes, où chaque région raconte une saveur, chaque repas une aventure. Sur les côtes, l'océan offre sa générosité. Le barramundi grillé au citron vert, les crevettes du Queensland, ou les huîtres de Tasmanie qu'on déguste face à la mer. Dans le bush, les braises crépitent encore. On y prépare le kangaroo steak, tendre et fumé, ou le damper, ce pain rustique cuit dans la cendre, héritage des pionniers. Mais s'il y a un plat qui réunit tout le pays, c'est bien la meat pie, cette tourte chaude au bœuf mijoté et à la sauce brune que l'on mange sur le pouce, dans les stades comme sur les plages. Simple, généreuse, profondément australienne, et quand vient le dessert, la douceur prend le relais. La pavlova, légère comme un nuage, garnie de fruits tropicaux. Ou le lamington, ce carré moelleux roulé dans le chocolat et la noix de coco, souvenir d'enfance partagé d'un océan à l'autre. Et si les saveurs de l'Australie éveillent les sens, sa nature, elle, réveille l'âme. Car au-delà des villes et des plats, ce pays abrite une autre forme de richesse, celle de sa faune, unique au monde. L'Australie est un monde où la nature a choisi de suivre ses propres règles. Ici, les animaux ne ressemblent à nulle part ailleurs sur Terre. C'est un continent isolé depuis des millions d'années, un véritable laboratoire de l'évolution, où la faune s'est façonnée dans le silence du temps. Au lever du soleil, dans les vastes plaines du bush, un kangourou bondit à travers la poussière dorée. Symbole du pays, il incarne la liberté et la puissance tranquille de la nature australienne. Non loin de là, un koala s'agrippe paresseusement à la branche d'un eucalyptus, savourant ses feuilles favorites. Pendant ce temps, les cris lointains du kookaburra résonnent dans la forêt. Un rire sauvage, presque humain, qui semble se moquer du silence du matin. Mais la faune australienne, c'est aussi l'étrangeté. L'ornithorynque, mi-mammifère, mi-oiseau, défiant toute logique. Ou encore l'échidné, un petit animal couvert de piquants qui pond des œufs comme au temps des dinosaures. Et puis il y a l'autre visage de cette nature, plus discret, parfois dangereux. Les serpents les plus venimeux du monde se cachent dans les herbes hautes. Les méduses mortelles dérivent au large des plages tropicales. Même les crocodiles du Nord rappellent que la beauté de l'Australie s'accompagne toujours d'un profond respect pour la vie sauvage. Ici, chaque rencontre est une leçon d'humilité. L'Australie n'est pas seulement un pays, c'est un écosystème unique, fragile et fascinant, où chaque créature, du plus petit wallaby au majestueux émeu, joue un rôle essentiel dans l'équilibre d'un monde à part. Alors, explorateurs, avez-vous trouvé la réponse à notre question ? La bonne réponse est B, le football australien, ou AFL. C'est le sport le plus populaire du pays, rapide, spectaculaire et né à Melbourne au 19e siècle. C'est plus qu'un jeu, c'est une fierté nationale, symbole de passion, d'énergie et d'unité australienne. L'Australie n'est pas qu'un territoire.
C'est un souffle, une sensation, une promesse d'évasion infinie. C'est le rugissement de l'océan, le rouge brûlant du désert et le chant ancien des peuples qui l'habitent depuis toujours. Venir ici, c'est sentir la liberté, vivre la nature et découvrir un monde qui ne ressemble à aucun autre. L'Australie est plus qu'une destination, c'est une révélation. À bientôt, explorateurs, et souvenez-vous que sous le ciel austral, chaque étoile raconte une histoire.